Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Dipu ahithia longke krongput alangroy aning kemi karbi riswatum kapang thirpon kedam tangar ni pentami pang thirpon bomlo lapen non adihu sitami bangso alangroy along pang thirpon lu bangso alangroy along kapang thirpon atum pen kethan pona tengki alangli tumpang thirboma hutsitami aja hekatum keter wardun bom titi Jasemet la langroyari ke doatum lasi alangli tumphan dipu municipal board atum sodak pen ingsai ponangji anparta adai tami enponsi ke meji pusi choning ripon Lapen la kado ko ya dunga rai la keter ke bar tumphan sita me nili tum puje pudun bom lo sita pu ne nili tu klem bom sita me tuni son klem ko kena pasan se bang te aku keter ke tulong ke nili tu lapen nili tum non jung ke mang ke lapen la dak notice sita me pidete penalty son Lapen Jasemet municipal board atum ha ilong park along dustbin mati keter ke war adim pipon nangji athe lada ke joi kelang atum ke chokanga hormusitami warathai avidet titi pusi choning ripon dustbin sitami lada provide bag nai ini tu mane alangi tu manda puret ta hingu dak lo je ke warathai se ave alangi tu dak park long ngi joi sita mane lada dustbin ave dera joini hadi alangi tu ani hang aling se waret lo Bangso ke pang thirpon atum phan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang kerap dunapot alangli tumpen CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachoropon Bangso ke tera hormu kewar damji aphan kasik sak thedung do lasi municipal board atum truck tami kerap donji aphan choning ripon jerpo tuman chelansi chingwa sensi lasu atam di pangcheng lapen eli tum jo so ane keter tili tami lapen eli tuman akhirap ta nangi nili tum tan committee men stame nili tum han truck stame nili tum han cherap dun te po ya ane pini pen ni ko claim eta nili pen filke tina son se jethek long lang yo ite aka cherap nang tidun ke la ke nili tum ngaching hon dr Tuliram ha ke CCM la pen nili tum han Lapen bangso alangroy kapang thirjer padoverji aphan kado kavitami alangli tumalong kachirap donji aphan nonpang thirbom karbi ariswa tumpen choning ripon Kohora Raidang Ingti Memorial Model Village arada tum kejon alang inghan alang he langroy alangsi kachosok nang Lakhain koira trok Duarbagori constituency angkang Kohora Raidang Ingti Memorial Model Village aradatum kemesen kejon alang kavia jok hudak arong aradatum kaningri Jongpon me kedam tang abarim EM roton ingti pen lang angkroisi selam piponlo bontanon ke kahenodak ajok kasalok pon kave ajok pangram sulo Lasi Duarbagori local MAC Richard Tok biaphan prabjen pen kemesen kejon alang kipi ponji aphan hadak arong aradatum choning ripon Athe alang litum kejon alang hendo Jasemet akisung nai ke puta hudak arong arada tumpen chethan pon bangke non bangke lang bangke nang sot lo lang bangke prabjin pen nang wan pithe ka sonte puja lo na party local MSC ak hai Richard Tok bifan se chuni rilodi Anparta kedam kewang atowar sitami akisung thedung an barla hutke osumar school ke dun pen chenglok keso kache ponta akisung thedung lasi prabjin pen towar tami kasimar piponji aphan non Karbi Anglong Autonomous Council kachari bomatum han raidang aradatum choning ripon towa tamanen li tum ke he siksak bari kha te gari da dam unelo cycle da dam unelo ekke meda jenne tenni mar school dun da lapul ka siksak soli han thoye ka lang lo bari kha lote la non mang ke kreng phun hedi chidam chi wang unchol lo Robinson Killing Report Karbi Anglong News Karbi Riso Nimso Club Ningkan Phokep ke chok Sertalin Karchok ke pajutpon West Karbi Anglong Men Meji Men Arong Along KRNC Sertalin Karcho ke pajutpon Bangso ke pajutpon arni ke pathu kachipati mate sports event paman ponsi sonsuri kachibung pendanglok ason son chepati pon Bangso Sertalin Karcho nini aphan pedopon along boithalangso ele MLA Rupsing Terontami chetong dunsi Bangso Karcho alir alon pidun MLA Rupsing Teron pentami bangso club ke sengchenga bang phubang phia tumpan tami lapusona club donangji pu kamatha thega jok kiro pipon kan phokep plengelo ajin kan phokep plengelo halak ke tengsi kamatha club di tumaro da donai pu matha thek abang pu babang se to matali ni pen durolo de da sona donai pu matha pon apoke
peningkan pokep anak por hu dar tum darong jangbong ke klempon ke dapon akime akam rong ru kadobe ugi bidam kan pokon tegapot tatum pandai teni duro paro Pening ningkan bangso menarong Karbi Risonim so club ningkan phokep ke chok sertalin karcho ing samjen pen pachun long. Dongka mukam pen jitul rong hang Karbi Anglong News. Okereng Sport Association pen kepadopon Football League Angdung Kiti kepathupon. Okereng Sport Association atum pen patir piponsi preni phai Cresir Cap Arni pen chengsi phaikuni ni phai inkoyarni Angdung Kiti pathupon lu. Bangso ke pathupon along Assam along anong kache thangklong anparta Bollywood along tami lun ke lun dona bangphu Jubin Guard nang chetong dun. Okereng FC lapen Hambong Inghi Sport Club atum angbongsi kapathu chedan ponlu. Okereng FC atum ke thik cheta jok gol hini pen chepahai pon. Lunse po Jubin Guard ahin pensi ke hai anong isi tami pipajir ponlu. Bangso ke pathu ponalong chetong duntu aman pen nomati local MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Inghi Dipu Government College Principal Arup Kolita atum chetong dun. Mili Okereng Sports Association President Rajurong Thar pini nilitung ladak Okereng Sports Association pen kita lompon Okereng OSI Club Football League pini Angdung Kiti mate final match laso match nilitung kita juta lasi ladak nama cepati du natum doho lapen pini final ke cepati lagi Okereng FC lapen Hambong Inghi Sports Club. Masih pini ke Okereng FC tungsi hai pondela. Lapen alangli pilih tum kacingon Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Sir Ritesh Inghi alangli nang ping kadating pensi pini laso Club League Pachun Long lo lapen